Ah. Oh. Bonjour, comment allez-vous? Je suis content que vous soyez avec nous. Excusez-moi, je suis un peu impatient, mais cette machine ne fonctionne absolument pas et je voulais terminer le courrier avant le début du programme et je crois que je devrais en acheter une nouvelle. Mais oublions tous mes petits problèmes et retrouvons Coco, Clémentine, tous leurs amis, Margaret et son histoire, la chanson, les jeux. Nous retrouvons maintenant Coco et Clémentine, ils sont à la pêche, ils ont eux aussi des problèmes. Pas comme ça, Clémentine. Tu n'arriveras jamais à attraper un poisson comme ça. Tu ne peux même pas te rendre compte si le poisson mord. Le poisson va filer avec ta canne. Clémentine, fais attention. Mais laisse-moi, Coco. Clémentine, reste tranquille. Tu vas faire fuir le poisson en chantant. Je m'en fiche, Coco. De toute manière, il n'y a pas un seul poisson dans toute cette eau. On est là depuis des heures et on n'a rien attrapé. Mais Clémentine! Écoute-moi, Coco. Je déteste la pêche. C'est tout simplement ennuyeux. Clémentine, tu es la fille la plus impatiente que je connaisse. Tu ne veux jamais attendre pour avoir quelque chose. Impatiente? Mais Coco, tu as été impatient avec moi tout au long de la matinée. Ce matin, je n'étais pas prête lorsque tu es venu me chercher, alors... Je voulais simplement partir à l'heure. Et puis, lorsque je n'arrivais pas à attacher le ver de terre à ma ligne, tu as commencé à crier... Je suis désolé, Clémentine, mais... Et maintenant, tu n'aimes pas la façon dont je tiens ma canne. Et en plus, tu ne veux pas que je chante. Clémentine, je voulais seulement t'apprendre à pêcher. Eh bien, je n'ai pas envie d'apprendre, Coco. Je rentre à la maison. Clémentine, s'il te plaît. Impatiente, parlons-en. Quand je parle avec Jésus, je suis sûre d'être entendue. Je peux tout lui avouer. Il promet de pardonner. Jésus est fidèle et bon. Je chante la gloire de son nom. Avec lui, je n'ai plus peur. Je dis tout à mon Seigneur. Avec lui, je n'ai plus peur. Je dis tout à mon Seigneur. Quand je ne peux oublier le mal que quelqu'un m'a fait, c'est alors que mon Sauveur met le pardon dans mon cœur. Jésus est fidèle et bon, je chante la gloire de son nom. Avec lui, je n'ai plus peur, je dis tout à mon Seigneur. Avec lui, je n'ai plus peur, je dis tout à mon Seigneur. Jésus est fidèle et bon, je chante la gloire de son nom. Avec lui, je n'ai plus peur, je dis tout à mon Seigneur. Avec lui, je n'ai plus peur, je dis tout à mon Seigneur. Donc Clémentine, tu n'as pas aimé la pêche hier? Pas du tout. La pêche, c'est trop dur. Il faut toujours attendre. Clémentine, attendre, c'est ce que nous devons tous apprendre, surtout dans le monde dans lequel nous vivons où on a tout instantanément. C'est vrai, on n'a plus l'habitude d'attendre. Oh, Benoît, comment puis-je apprendre à être patiente? Tu pourras apprendre à être patiente en apprenant à supporter les difficultés, les problèmes, avec calme. Je suis sûr que Margaret connaît l'histoire de cet homme qui a vécu les plus grands problèmes que tu puisses imaginer. Et lui, il y a fait face avec patience. Oh, j'ai envie de l'entendre. Allons-y vite, Benoît. D'accord, Clémentine. Est-ce que cela vous arrive d'être impatient? J'aimerais vous raconter l'histoire d'un homme qui avait toutes les raisons du monde pour être impatient. C'est Job. Job était un homme très riche. La Bible nous dit qu'il possédait de nombreux troupeaux, beaucoup de serviteurs et de servantes. Il avait une grande famille, 3 filles et 7 fils. Mais Job aimait Dieu.
il priait pour ses enfants chaque jour. Job était un homme bon. Un jour, Satan, tu sais qui c'est Satan? Oui, c'est l'ennemi de Dieu. Oui, Satan va voir Dieu. Et Dieu lui dit, Satan, as-tu vu mon serviteur Job? Il n'y en a pas un sur la terre qui est comme lui. Il m'aime, il me sert de tout son cœur. Il ne fait que le bien et il haït le mal. Et Satan lui dit, oh, certainement qu'il t'aime, certainement. Il a toutes les raisons pour t'aimer. Il est riche comme je ne sais pas qui. Si tu lui as enlevé tout ce qu'il a, il te renierait. Clémentine, c'est vrai, certaines personnes, elles aiment Dieu seulement quand tout va bien. Et puis, s'il y a un petit pépin, on abandonne Dieu. Ah oui, mais Dieu connaissait Job. Il savait que Job l'aimait pour lui-même. Et Dieu a dit à Satan, d'accord, tu peux lui enlever tout ce qu'il a, mais ne touche pas à sa santé. Que va-t-il se passer maintenant, Clémentine? Oh, quelque chose de mauvais va lui arriver. Oh oui, des mauvaises nouvelles pour Job. Tous ses bétails ont été volés, détruits. Un incendie a brûlé ses brebis. On a tué ses serviteurs, ses servantes. Et pour finir, même tous ses enfants sont morts dans un accident terrible. Pauvre Job, que va-t-il faire? Job, il tombe à terre et il prie. Il dit à Dieu, Dieu, tu m'as tout donné, tout ce que j'ai. Tu as le droit de me reprendre tout. Je t'aime toujours. Satan retourne voir Dieu. Et Dieu lui dit, t'as vu la fidélité et la patience de mon serviteur Job? Oui, oui, j'ai vu. Mais s'il était très malade, alors c'est sûr, il t'oublierait. D'accord, Satan. Tu peux toucher à sa santé, mais pas à sa vie, hein? Et maintenant, Satan rend Job très très malade, gravement malade. Qu'est-ce qu'il souffre? Même sa femme lui dit, « Hé Job, qu'est-ce que tu es bête? Tu es malade maintenant et tu crains toujours en Dieu? Ah, moi à ta place, je renierai Dieu. Oublie-le maintenant. » Job ne le fait pas. Non, il met sa confiance en Dieu et il est patient. Et Dieu, tu sais Clémentine, cette histoire elle finit bien. Dieu a honoré la patience de Job. Job, il était guéri et puis il a reçu des nouvelles richesses de Dieu, plus grandes que celles d'auparavant, une grande famille par après. Et nous avons parfois difficile d'être patients. Nos problèmes ne sont pas aussi graves que celles de Job, n'est-ce pas? Oh non. Et Dieu nous aide à être patients. Viens, lis avec moi, Clémentine. Tu sais voir Jacques 1, verset 3. L'épreuve de votre foi produit la patience. Oui, merci Clémentine. L'histoire que Margaret vient de nous raconter est une histoire importante et intéressante et je vais vous dire pourquoi. Parce que l'histoire de Job n'est pas simplement une histoire de maladie, de mort, de difficultés, de problèmes, de tracas, de destruction, ou simplement de victoire ou de perte. C'est surtout une histoire de patience, la patience de Job. Et Job était patient parce qu'il aimait Dieu. Regardons ensemble le verset que Margaret nous a donné aujourd'hui. L'épreuve de votre foi produit la patience. Jacques 1, verset 3. Vos difficultés, vos tracas, vos maladies, vos problèmes ne peuvent pas être aussi grands que ceux de Job parce que lui a vécu de grosses difficultés. Mais peut-être que vous avez de petits tracas. Alors rappelez-vous que ces difficultés produiront pour vous la patience. C'est peut-être un verset que Clémentine devrait connaître. Relisons-le. L'épreuve de votre foi produit la patience. Jacques 1, verset 3. Et vous auriez dû la voir lorsqu'elle a essayé d'accrocher le ver de terre à la ligne. Elle poussait des cris et sautait partout. Elle ne voulait même pas le toucher. C'est normal, des vers de terre, berk. Ah, les filles, elles ont toujours peur de salir leurs petites mains délicates. De toute manière, je l'ai fait pour elle. Oui, mais toi, Coco, est-ce que tu as attrapé quelque chose? Non, mais c'est la faute de Clémentine. Elle était trop impatiente. Elle ne pouvait pas rester assise là et rester tranquille. On n'aurait même pas pu attraper un poisson rouge. Enfin, elle a gâché toute la journée. Elle était en retard, elle n'a pas pu amorcer sa ligne. En plus, elle ne voulait pas rester tranquille et... Peut-être si tu avais été plus patiente avec elle. Patient? Moi? C'est Clémentine qui était impatiente. Oh, Coco. Oui, je pense que tu as raison.
J'aurais dû être plus patient avec Clémentine. Mais je supporte pas que les choses aillent de travers. C'est la même chose pour tout le monde, mais... Oui, mais et Job alors, hein? À propos de Job, Job a dû être l'homme le plus riche du monde. J'aurais bien aimé avoir toutes ces richesses. Waouh, tu imagines, dis? Tu n'as encore rien compris, Coco. Ouais, vous savez, tout a été de travers pour ce pauvre Job. Il a tout perdu. Ses enfants, ses animaux. Pauvre Job. Mais il n'a pas abandonné. Il a continué à faire confiance en Dieu. Ouais, et il est même tombé malade. Imaginez-vous tous ces ulcères. Ouh, j'ai envie de me gratter, rien qu'à y penser. Ouais, c'est terrible. pas moi, ça hein. gratte Ouh. aussi, hein. Oh. Non, Eh bien, je pense que la plus terrible des choses, c'est que même sa femme et ses amis n'ont pas eu compassion de lui. C'est pas croyable. Ils lui ont dit que tout était de sa faute. Mais malgré ça, il a continué à faire confiance en Dieu. Et il est resté fidèle jusqu'à la fin. Je suppose que la patience s'apprend petit à petit. C'est vrai, chaque fois qu'on fait face à un problème sans se fâcher, on devient un peu plus fort. Alors plus on a d'ennuis, plus on devient fort. Oui, et plus on a de la patience. Waouh! Mais comment faire face aux problèmes sans s'énerver? C'est ça qui est difficile. Pas vraiment, il suffit de faire comme Job. Job n'y serait jamais arrivé tout seul. Si tu demandes à Dieu de t'aider, il le fera. Et ce qui est le plus fantastique dans cette histoire, c'est que Dieu a récompensé Job pour sa patience. Il lui a donné bien plus que ce qu'il n'avait au début. L'épreuve de notre foi produit la patience. Il faut vraiment que j'y réfléchisse. Coco, je suis vraiment désolée d'avoir gâché ta journée de pêche. Oh, ce n'est rien, Clémentine. Je suppose que j'ai été trop impatient avec toi. Oui, ça c'est vrai. Mais j'ai été impatiente aussi avec toi, Coco, hein. Je suppose que tous les deux nous devons apprendre à être patients. Bien, je veux apprendre. Moi aussi. Quand j'ai entendu l'histoire de Job, ça m'a donné envie d'être plus patiente. Oh, le pauvre. Il en a eu des ennuis, hein? Oui, mais Dieu est toujours resté près de lui et il n'a jamais permis que Job ait plus d'ennuis que ceux qu'il ne pouvait supporter. Oui, Job était un meilleur homme que moi. Ah, pas vraiment, Coco. Avec l'aide de Dieu, tu peux être aussi patient que Job. Waouh, j'espère ne jamais avoir besoin d'une telle patience. Oh, Coco, tu es drôle. Je suis tellement contente que tu ne sois plus fâché sur moi. Moi aussi. Dis, Coco, j'aimerais arrêter la pêche parce que c'est assez... Clémentine, bien sûr. On peut toujours faire autre chose ensemble. Ah, vraiment? Tu es gentil, Coco.